O, hello. He, acha. O, sari kaham. Poila wo nung no chini Smai TV yo yachaoh sa ou. Hing khe poila wo nini mmung, akhe nini sningmung rao no sisa rigra khe ham nai. Aini mmung khe Dipankar Reang ong ha na khe. Hing khe, emne khe para tongthai rao, para tongthai rao khe? Para khe emne to main nouh khe to mata Jolai no ha, Dacharam Jolai. Hing khe jang amung pho, aini amung pho Reang Bru no, hing khe achoi achi brang pho Bru no. Hing khe aini apa khe uaingsa na khe. Hing khe ang broi lamo bung pho Bru no khe. Hing khe ang khe abo chrai phone chini chung ou mani amung jila hahnai hing ye na khe Bru wo. Hing khe chung chrai chrai tong pho, hing khe ba chung bu asi sithai ya khe, hing khe brang bu asi lekha pora bu kroi thai, hing khe brang pho mane ma hing nai abo no saohthai ye khe mai ya ong tha na khe. Hing khe taoh khe chung sithai ong khe ba, khe ba mane khe ye broi lamo bu Bru, hing khe amung bu Bru, achi, achoi brang bu Bru hing khe. Tongmo pho Bru para wo tong ou. Tongmo pho Bru para hing khe. Khe ba mane bo khe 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 mane khe ri khe mai no hing ye nai nai na khe. Hing khe chung emne Bru hahmo khe puja rao ri ye uro tang ye no hah ou. Bo Bru songrungma ni je matang tongmo brang ni, somaj ni je matang niyom tongmo dei khe. Brang ni brouh no tui ye no, sakhi tui no, brang buskang no khe ou na khe. Hing khe taoh le nini le mpha le tong kho de? Mma mpha tong. Mma mpha tongpai kho nai. Hing khe nang le takhu bsih, mkhu bsih rao kha? Emne chung khe takhu ni ka ou na khe, ang khe houhgra chrai tong na khe. Hing khe mane bung le bo podobi slái ya kho de, ba matang le slái ya kho de, nung keha de slái kho? Ang keha no slái kho na khe. Hing khe nini bihih khe bro wo ni? Bung khe Monu na khe, bo Monu. Bo Birchandra Monu. Para so le, para mung le tma so klái tongnai hala? Bo khe matang Robindro Reang para hing ou na khe. O, Robindro Reang para ne. Hing khe nini bihih ni mmung khe? Sadhana Reang. Hing khe boro wo je skang ching se nung nini thing yo to Bru ni mthui, Bru bai pal tongmo, Bru bai pal tongsabimo, chásabimo ongmo ni deing yo se, jepho Bru wo no bo sningmung pho Bru wo no khekhaoh nai ha hingmo ma khaphang wo choung ye se bo step no nung lam kau ha na ne? Hing khe kuno ang no mane extra pressure rao ri ya na khe, ma khe nung boro no ma hahnai ba nung je khe bo ma khe nai rao, akhe kuno pressure kroi na khe. Mane being chung na, mane pressure ong na, mane uaingsa mai mang Bru ha kami rao ma rao. Mane ang taoh bo taoh je mane news wo karimo being sudu sapai tong na khe, mane comment khe pai tong na. Uaingsa bi khe Bru hahmai rao ma rao. Hing khe brang pura aini je details rao abo siya phung tongnai wngnai, abo ni bo tongnai. Maximum khe taoh being chungmo khe pura mane uaingsa ni hahmi hing ye chung ha na khe. Abo no. Main le abo nung no samo abo se mane. Abo ha na khe. Hing khe taoh je news sa rao ma rao comment rao phaimo, ta si nuhmo rao. Nuh na khe mane matang Bru ni ha seilai ni phai mi uaingsa hing ye ma rao. Abo dei khe tong ou, chini tre tre rao wo pho no ar khe ye lalai ye nouhkhong kha ye tongnai tong ou. Khe aboro wo nang khe, taoh wo khe jepho srai prai, ro no hahkhaoh ye ong ha, nung lamo broi bu Bru ongkhaoh phi thanng ha khe, nini mma bu Bru ongphi ha khe, mane mthui yo se Bru tong ba. Abo are hing ye waiha bai title pho Bru no khekhaoh nai ha. Jati pho Bru jati no ongkhaoh nai ha hingmo ma khe nung khe khemo ni kau ha na ne. Hing khe nung le bsa jora wo bo are khe nung je nini title slái ye lamaimo le nung le bsa jora wo mane bkha wo brekhe ma tong? Ne, khakchang ou, khakchang no mane baba kaham. Bo himi no ha khe bo no. Do hing khe bodei khe nini baoh ye kau hamya tai sa dei comments rao wo kma kma rao, samoha sapai ye tongnai rao no nung paithaoh wo tma kau kchaih ni mchu. lugo rao ni baoh ye. Brang ni je comment khemo ang to pah no reply rao rimai ya. Nini madhyome mani brang no sa bo siri riga di mani nung sasaoh no, nung sasaoh no taoh wo sakhlai ste ar lugo rao no nung kma suh sakhlai nchu abo no sakhlai di him no ha. Ma ong khe bini le chung na mani akhe khe uaingsa ni hahmi hing ye direct mani pura uaingsa ni bru hahmi hing ye chung na abo no mani khe ang brang no sani hing ou. Akhe ya mani main khe aini amung pho bru, achoi athi brang pho bru, ang broi lamo pho bru. Hing khe ar mani tongmo pho bru para no tong ou. Hing khe bini abo chungmo no ang brang no sani hing ou. Mani ang mani skang chrai tong phuh bchi no ang bru wo mani akhe hah ni hing ye chungmo no. Aphuh wo khe steh tong phuh ba bchi ya, hing khe keha keha comment khe naima pho tong mani, bru kau rao mai ou de hing ye, mani mai ou. Bo bru kau le mai ou, mani taoh wo salai tong ou boro wana khe. Do, do, do. Khakchang ha hing khe nung krungmo ni baoh ye, do. Hing khe nang mi hing khe buskang jora rao wo jora rao tha khe, malai ma rao pho khe nai na, do. Khakchang ha hing khe do. Do, do. Phai kaham joto no, tini chung bishesh karon baoh ye, special ekta press media wo ma phai ha chini Bru Songrongma Mthoh ni pokho theke, chini Central Committee totha Rajyo Committee ni je head office, boro chung ekta special press meet ma khelai ha, tini 26/8/2026 ing, bo salkam sal wo, poila no, sara Tripura ni chini Bru ni dopha rao no, Bru rao no, Reang rao no chung joto khakam khakchangma yaphai ou, ebong chini gyani guni biddo jon no khlumma yaphai ou. Tini ni bishesh karon ong ha, keha chini onyo dopha ni brouh, porompora chini Bru wo je somaj hahmi, dopha hahmi hing ye je niyom tongmo, je ain tongmo, je system tongmo, abo mutabek chini keha Dipankar Ghosh, mpha mmung ong ha Mrigendra Narayan Ghosh, bini nouh ong ha Dataram, Udaipur, Gumti, Tripura. Bung ekjon Reang dopha ni brouh ya, Reang no dopha no hamyag ye, Reang dopha ni niyom niti no mani ye, bung bini podobi poriborton, bung Ghosh ni poriborte Reang soi mani baoh ye bung siddhanto la ha. Abo baoh ye chung chini je niyom niti kaida tongmo, je porompora je chini poddoti tongmo, abo dei khe chung bung no chini Reang dopha hari ya man baoh ye chung puja, mtai rao no puja khelai ye, totha bola ri ye, chini kau bai khe, abo dei khe bung no chung chini dopha hari ha. Abo onusare bung ekta affidavit khe ha, 20/7/2026 ing wo, ebong abo bung je affidavit khemo, abo potrika wo pho no press clipping ong ha, press clipping tarik khe 12/8/2026, bung tinta potrika wo abo no clipping khe ha, ekta khe Doinik Songbad, tre ekta khe Pathok Songbad, tre keha khe English potrika North East Colors. Bo tinta potrika wo bung, bono potrika wo bung clipping khe ri ha, kari ha, podobi poriborton hing ye, ebong loge loge chini chieftain totha chini Bru ni kaskau, abo no bung pho no potrika wo kari ye, bung pho no bono acceptance ba bono bung consider khe ha, grohon khe ha, chini riti niti onusare. Abo baoh ye bung pho no abo 20/7/2026 wo bung pho no affidavit khe ha, ebong 12/8/2026 wo same tinta potrika wo bung pho no bono clipping khe ri ha. Ang bo ye chung Bru somaj, Reang dopha, mosto kha kaham khakchangma khe maya phai ou, ebong sara Tripura chung message ri choung ou, bodei khe kuno somaj ni, kuno dopha ni brouh jodi se chini Bru dopha wo ha ni hing ye willingly, ichhakrito bhabe jodi se ichha prokash khe khe, chini je bidhi bidhan tongmo, abo onusare chung obossoi ha ri mai ou, ebong ha pho ha ri ou, chini customary law pho chung soimo tong ou. Abo bo ye chung taoh wo, tini bo salkam sal wo chung joto no kchaih nai, taoh wo bo, tini mai yo totha 12/8/2026 mai yo Dipankar Ghosh no keha pho kuno Dipankar Ghosh ma hing ya, chini Dipankar Ghosh ni poriborte bung no Dipankar Reang hing ye joto ma hing nai, joto ma sni nai, chini Bru dopha rao no chung san choung ou, kuno mote, kuno rokom bhabe keha pho bo je chini Dipankar Ghosh no bung Dipankar Reang hing ye hing ya mani Ghosh hing ya hing khe chini bidhi bidhan ebong customary law onusare bini ekta chini rang rohma ba bidhi bidhan tong ou, abo apply ong nai ba abo impose ong nai, abo bo joto no chung kchai ou, chini loge tini, chini Bru Songrongma Mthoh ni Rajyo Committee ni president pho tong ou, ebong bishesh khe chini somaj ni somaj odhipoti totha soho somaj odhipoti chini Rai pho no chini loge tong ou. Abo tini chung ro sara Tripura wo ekta message ri man bo ye, bo chini message ekta ri mi.